Luna hakkas nutma. Laura teeb paar kiiremat ringi maja ees. Ja jäigi laps uuesti tasa. Krõbiseb siin see. Ilfiker, mis sina teed? Mis sa teed siin? Keegi nuttis? Jah. Kus Laura läks? Kus ta läks? Juh. Vist jääb tuttu. Kes tuleb? Ilfu, kes tuleb? Kes tuleb? Mine vaata, kes tuleb? Ei hüppa, tule ära. Kes see tuli? Ei hüppa. Issi õpetab juba Luunat ka mängima. Ka varakult. On ju? Tšau. Kas Issi õpetab sind või? Ja võtab siit kätte ja hakkab muudkui jäsama. Trs. Märmitus välja juba. Nüüd peame määrima siia peale. Ops. Ei saa. Määrime või leibad valmis need või paneme peale. Nii. Nüüd on pandud. Võtame võtma juustu. Võtame juustu. Näed. Tõmame siit välja. Nii. Me peame juustukest võtma. Me ei saa võtta juustukest. No tee niimoodi, et sina ikkagi võtad. Tee nii või? Jah. Juustukene või? Võtame ühe veel. Mis see on? Juust? Ta vaatab seda pilti korra vaatas. Vaatame. Ei seal mäkkist on nii head. Nüüd tuleb kõige hullem osa lõikamine. Oi. Ma olen selle ajaks, peab ta ära minema. Ma arvan küll. Nägid, saidki valmis juustusaiad. Sinu esimesed saiad. Sinu esimesed saiakesed. Titi. Eks sa räägid minuga või? Kes sa räägid minuga või? Tšau võike Saara! Tšau! Suukse pisti ja... Nii mõnus!
nii põnus oled. Ma siin ootama panen kõik küsida. Nii on parem. Siis ei meeldi mirada või? Meeldib mirada või? Siis meeldib mirada või? Meeldib või? Kõhuke end ühi natuke või? On või? Juhi siin, aga siin. Läksin jalaga vastu. Siin. See rusikasse. Tšau. Siin on mulle käe. Tšau. Kulm kortsus. Kellel on kulm kortsus? Ei tohi jälle. Mingi armsakke. Mingi armsakke oled. Kõkü. Selva kätjad, et ta ka saad. Ei saa. Ei saa. Ainult mulle läpud või? Näed mulle või? See näed mulle ka või? Aga meie tegime praegu lasanjat. Praegu on ahjus veel. Selline lasanje. Ahja mõts muster laasike, ärge seda tähele pange. Nüüd ootame, kuna valmis saab. Oi, ma ei jõua ära ootata, kuna süüa saab seda. Ja valmis ta saigi, vaadake seda. Nüüd on nii kuum, peab ootama, kui ta jahtub. Aga kes seda jõuab teha? Mina mitte. No tšau tšau, jälle mitu päeva pole vlogind, nagu ikka, see nagu mulle kombeks on. No lihtsalt praegu on veits raskem see eluke, et Lunal on väga raske aeg praegu söömisega, süüa ta ei taha. Tal on see DC streak, mõtsin, et alguses ta ei tahanud ühest riinast süüa, et siis kavaldasin üle, pain teist pidi, et nagu ta oleks tunne, et ta sööb ikkagi mul paremast riinast alguses. Tal meeldis panemast rohkem söögu vasakust on ja siis ma panin ta teist pidi, et ta sööks vasakust ka. Ja siis hakkaski sööma ilusti sealt. Aga nüüd on see, et kui ta päeval nagu üleval on olnud ja siis ma tahan nagu teda tuttu panna, sööb kõhu täis ja läheb tuttu, siis ta ei söö lihtsalt. Ja lihtsalt ei söögi ja ta hakkab nutma, ta hakkab karjuma ja ta ei söö ja siis ta läheb tühja kõhuga magama lõpuks, sest ta on juba siis nii väsinud juba sest nutmisest, et nagu ma olen igal pidi proovinud nii kõndida. Ma olen kõnd seal kuskil, noh, lähen teise tuppa, olen vaikuses ja hämaras, ikka ta ei söö ja siis... Ja siis lõpuks ongi nii, et ta ei söö üldse. Aga praegu oleme metsas, Ilfo jookseb siin hundi nuhjadega ringi. Janet on ka seal. Ja meie väike Luna tusub siin. Et mul ei olegi nüüd väga aega olnud filmida midagi, sest et kohe on mingi tegemine, nagu et kas pean lapse magama. Nüüd ta ei maga ka hästi, sest et tal on kõht tühi. Siis ma toongi ta tuppa, ta nüüd tunnike magab, varem magas 3-4 tundi järjest. Ma toongi ta tuppa, ta on kõht tühi, siis ma saan ta kõhu täis sööta, aga siis ta tuleb juba mingi tunni ajal pärast uuesti uni, minda välja, aga siis ta nagu enne seda ei söö jälle. See on üks siuke lõputu ring ühesõnaga. Ja nüüd siis tuline metsa, võtsin, et siin saab, äkki magab kauem. Et jalutame Janetiga, Anja lastega, Janet on oma lapsega ja tema laps on seal. Et minu igapäevasest vlogimisest ei tulnud siis mitte midagi välja. Äkki mingi aeg tuleb jälle see hoog sisse ja saab rahulikult vlogida, aga praegu on küll siuke aeg, kus ei ole nagu seda materjali väga, mida filmida ka. Praegu jalutame, teeme trenni, lükkame paksus lumes vankrit korda mööda ja Ilfo jookseb siin Ilfoga mürame ja... Ilfo! Ilfo! Vaata, mis mul on! Vaata, mis mul on! Ilfo, vaata, mis mul on! Vaata, mis mul on! Tule vaata! Istu! Vaata, mis suur! Istu! Sul on midagi suur. Istu. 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 Istu kenast.
Oh, issand, ma polnud kaamerat nii kaua kätte võtnud, et kaamera oli tolmukiht lausa peal. Kõtled ette või? Ma puhastan igakaks selle kõna. Nii, näete paremini, näete ikka jah, näete jah. Tunneke on seal. Vaatab olümpiamänge. Siin praegu on, mis ongi suusahüpped või mingid üksed asjad. Aga jah, mõtlesin, et veids pikale on läinud see laisklemine. Tõsiselt ka Lunal oli mingi hetk nädal aega niimoodi, et tal ainult nutis. Mitte ainult, aga noh, suht palju nutis päeva jooksul. Ja ega siis ma ei saanud midagi muud teha, kui pidi näiteks edas üles hoidma, kusutama, rahustama, tema lähedal olema. Ja ega mul millekski muuks nagu aega jäänudki. Aga nüüd läheb veitsa paremaks. Luna nii väga enam ei nuta päeval. Ma nüüd siis üritan natuke rohkem videosid teha. Ja ma sain nüüd ripsped uuesti. Mul oli 5,5 nädalat hoolduse vahe. Ehk siis ma olin 2,5 nädalat ilma ripsmeteta. Siis nagu ka, ei olnud erilist seda soovi kaamera kätte võtta ja siis nagu filmida neid uudseid ripsid, mis mul olid. Ei tegelikult, noh, see selleks. Mul käis isegi ripsmetehnikele kodus. Ja pani mul kodus ripsmeid. Et jah, siuke luksuslik elu on mul. Aga jah, noh, selles, et ta läks, noh, ta ei saanud mitu nädalat panna mulle neid ripsmeid ja siis kompenseeris sellega, et tuli mulle koju. Siis ta nägi Luunakest ka ja ta vaatab mu videosid ka ja ei oska midagi rääkida enam. Mis sa teed siin? Ta natuke tahab nüüd pahandama hakata, sest ta on natuke tudjunem, aga ta magama ise ei jää. Ta on nüüd paar korda jäi küll, aga üldiselt pean ma kas vankriga õueda viimasti vaata. See, et sina seal vaata. Kas ma pean teda vankriga välja viima, et siis seal nagu kuisutan magama või siis jääb ta rinna otsas. Et niisama toasta nagu jää, kui ta on nagu väga väsinud, siis ta alles jääb nagu üksi ka. On huvitav või, see on mõtlik nagu. Kis seal on? Kis seal on? Et jah, et mis mulle tõelda asja sellega, mul juba läks mõtta kõik sassi. Jah, aga et on unine, jah. Ta on praegu unine, et siis ma mõtlen, et väga ta magada tahab, et kas ma viin ta välja või ma üritan ikkagi toastada magama panna. Sest kui ma ta välja viin, siis ta magab vähe ja siis läheb aega selle riietumise peale. Siis ta karjub terve aeg, kui ma teda riidesse pannan, sest tale müts üldse ei meeldi, kui see mütsi päeva pannan, et saab kohe kisa. On nii või? Kas on nii või? Ja siis ma olen üritanud seda toas magama panna, et siis saab nagu ilma kisata. On nii. Siis sa saad rahulikult tüduda. Toas ta nüüd viimasel ajal magab kauem, sest et nii kui ta hakkab siplema, siis ma ruttu jooksen ja pitan rinna suhu ja siis ta magab edasi. Ta meil lutti ei võta ja siis mina olenki nagu inim lutt ja et kui ta nagu vaikselt ärkama hakkab, siis ma ruttu lähen jooksen ja siis jätta tagasi tuttu. Et niimoodi ma hoian teda nagu magavana. Aga sa vist juba tahad tuttu jää. See tool on natuke halb. See laamavest tool. Ta on küll kena, no sellepärast ma tegelikult vist rossing, et ta kena on. Aga no ega siis ma ei teada väga neid praktilisi häid toole. Ja siis sai see ostatud, aga see natuke halb on nagu... Ma väga tihti ei tahada siia panna, sest ta ei ole väga ilusti siin, ta on nagu natuke kössis. Siis ma panengi see teki alla, et see natuke aitab, et kui see teki alla ei oleks, siis ta oleks eriti kuidagi imelikult seal. Vahest ole isegi meeldib siin. Kui ma süüa näiteks teen ja ta on rahutu, siis ma võtan seda köökida kaasa, ainult see läks ajaks siis. Aga nüüd ma tegin Snapchatis niimoodi, et te kõik saate mulle saata, nagu snappe. Ja siis ma vaatan neid vahest, sest vahepeal tahaks nagu vaadata ka, mis teie teete selles suhtes. Et on huvitav jälgida teiste tegevusi ka. Et siis võite mulle saata hästi palju snappe ja no mitte nüüd liialt palju ka niimoodi, et mul siis telefon jookseb umbes. Aga jah, mu snapp on siin ja Insta ka. Instagramis võite ka mind jälgida, et sinna läheb hästi aru, sõid nunjusid väiksid klippe Luunast tavaliselt, et
et kui mul ei ole vahepeal mitut üles läinud, siis kindlasti instastoridest te näete meie tegevus ikka. Et ma soovitan soojalt, et te jälgiksite meid Instagramis ka. Nii et tehke kindlasti seda. Ärge unustage siia YouTube'i siis subscribe nupukese peale vajutada, et ei jääks iial kilomi uuest viiast. Ja varsti on meid siin koos 5000. Nii et pürgime sinna poole, et 5000 saab täis, siis on super. Siis on lihtsalt nagu äkki. Võt, nüüd ma teengi selle ära vist. Kui teeme nii, et kui saab 5000 subscriberit täis, siis ma valin meie subscriberite hulgast ühe inimese, kes siis saab ühe toni tehtud pildi. Lasen tal teha uue pildi, ekstra, selle inimese jaoks siis. Võt, siis võtame selle inimese kõhendust ja saadame selle pildiksi teile. Nii et, subscribeige. 5000 peab täis saama. Kui 5000 täis saab, siis saate selle ühe spray värvidega tehtud toni pildi. Ja ma näitsin ka ühes videos, millised need pildid on, ma kohe näitan teile uuesti. Aga neid pildid ei saa, saate kohe ühe ekstra teie jaoks tehtud pildi. Nii et ma arvan, et me küsime ka siis, kas te tahate ka need linnakest sinna alla, kahe pildil vaata linn seal all nagu. Ootan, et see 5000 saab ruttu täis, siis saab teile pildikse saata ja et pain Toni tanki nüüd Toniga, ma ei ole sellest rääkinud, et kas ta viitsib uue pildi teha või viitsi, aga ma arvan, et teie jaoks ta ikka viitsib. Toni tubli pois. Aga nii et subscribeige, näiteks ka võite jagada ja öelda siis õpetele, et nemad ka subscribeiksid. Et siis näeme järgmises videos. Tchau!